أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunkuna jum'a kaŋ saba nda alsilaamataray jiiro, a handu hinkanta, kaŋ se i ga ne Safar, iri ga ne a se dadab kayna, a gonda jirbi 27, hijira jiiri 1444. Insha Allahu ta'ala, iri waazo kaŋ jin ga bisa no iri ga tanji, ga di haŋ kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ga dogonandi iri se a ciina ra, da haŋ kaŋ ga hima nda, kaŋ ga naŋ a ma te iri se fahamay tontonyaŋ hari. Iri to nangu kaŋ iri ne, mushrik wane bayraykoono, kaŋ ga ti borey kaŋ yaŋ ga funu wayna kaŋay haray, bi maana i ga funu annasaarey laabey ra, ga koy alsilaamataray laabey ra, laarabey laabey ra, ga i bayrayey ceeci. Ngey ma du ga hagu i se maa ga, wala ngey ma du ga i naamo bay. I ra afo se no i ga ne mustashriq, i ga ne i jama se mustashriqin. Danga boroyaŋ no kaŋ go ga ceeci ngey ma ngey boŋ te wayna funay boroyaŋ, amma i manti wayna funay boroyaŋ asili ga. I ra afo no ne nga caley se, hala da day ni di al'umma, nga no ni ga ba ni ma al'umma din tangam, ni ma al'umma din ceeri. Kulu i ma si koy i ga gandu nda gandu. Ma kookari ga hari hinza sara i se. Hala day ni na hari hinza din sara, to kulu ni ga hin ga i ceeri. A ne i se sintina, nga ga ti i wane usra, danga i faamitaray ma hasara. A ne da boro ga ba ni ma faami hasara mo kulu, ɲa kaŋ ga haggoy da fu, a ga haggoy da windi, kulu ni ma gaabo ceeri. A ma to nangu kaŋ ɲaŋey si hini zankey ga gaayi. Kissa wo iri ne, iri ma kand'a no, iri bumbo ma du ga iri boŋ taasu. Ga di nangu kaŋ iri go wo hunkuna wo, man no iri go? Hala alfago sanno kaŋ a ci wo, mustashriqo sanno kaŋ a ci wo, a go ga ba ga te iri ga, wala a mana te iri ga, iri ma iri boŋ kuru a ma si te iri ga. Iri ma guna ga di hala iri nda care game ra, ɲaŋey go ga hin zankey sohõ, wala ɲaŋey si ga hinay. Hala araŋ di kaŋ ɲaŋey baayaŋey kulu si ga hin zankey, to, kulu araŋ ma bay kaŋ haya hawo sintin ga faaru, iri ma bay mate kaŋ no iri ga te ga kosaray za da hinay. Zama waati kulu kaŋ ɲaŋey kaŋ go fuwey ra, kongo windey ra, i si ga hin zankey, kulu araŋ ma bay, baabey kaŋ go fari, i go habu, i go birey ra, i go kambe goyey do, ngey mo si hin zankey. Wo-ne ya iri kulu ma bayray nda care game ra. Zama hala a ga to lokaci kaŋ baaba wo ga ne, nga ga sintin ga zanka gooje, kulu ka ga lokaco din a sintin ga sandi. Boro kaŋ sandi mo, a goojeyaŋ si faala. Hala araŋ di kaŋ zankey goono ga kom ɲaŋey se, ɲaŋey si hin ga i gaayi windey ra, ɲaŋey si hin ga i dabari, to, kulu araŋ ma bay kaŋ a ga hagu iri ma tun ga kay iri boŋ ga, ga iri boŋ sokon za da hinay. A ne i se, to, ihinkanta, hala araŋ di al'umma kaŋ araŋ ga ba, araŋ ma al'umma din zeeri, kulu araŋ ma kookari ga i cawyaŋo daŋ care ra, kaŋ ga ti araŋ m'i cawyaŋo ceeri. Cawyaŋey wo kulu kaŋ dumi no, islamiya no, nasariya no, wo kulu kaŋ dumi no day, araŋ ma cawyaŋo din ceeri. A ne i se, da araŋ ga ba araŋ ma cawyaŋo ceeri, kulu cawandikoy, ngey no araŋ si no darja. Hala iri na deedando te araŋ se, iri ne iri laabu wane wo ra, iri kulu ga a bay, iri kulu ga a bay. Cawandikoy za kambey kulu do haray, dudal waney, lokkoley waney, faranko arabu waney, hambagar jama hinka hinne jine no i go darja iri laabo wo ra. Kurko nda alfari. Yaadin no wala manti yaadin no? Ay ga bay no zama ay go a ra no. Araŋ kulu ga bay kaŋ cawandikoy me nda me sinda darja iri laabo wo ra. To, cawandikoy sinda darja din, manti banda go ga kaanu no bo, banda si kaanu bo. Waati kulu kaŋ araŋ di cawandikoy sinda darja al'umma ra, cawandikoy sinda darja borey nda care game ra, kulu banda kaŋ go ga ka din a si kaanu. A ne to, hala ni ga ba ni ma cawyaŋo sara, ni ma cawyaŋo ye banda, kulu ma si te haŋ kaŋ ga naŋ cawandikoy ma du darja. Cawandikoy ma si bara nda darja. A ma to lokaci kaŋ cawandikoy ga di ga kuuwa, ga di ga kuuwa, kala i ma farga katak ngey handu alhakko boŋ. A go ga te wala a si ga te? Laabu fo go iri se, iri ga ne Dandi kambe, na wayna funay, wala haŋ kaŋ no a ga hima nd'a, kaŋ araŋ ga bay kaŋ iri nd'ey ga hirri, hirriyaŋ kulu dumi, alaaka boobo go iri nd'ey nda care game ra. Haŋ kaŋ to i laabo din ra, Irkoy ma taali gaayi. Haŋ kaŋ ga naŋ a ma te jiiri 6, a hawo mana ka iri laabo wo ra, a gonda gaabi. Araŋ ma, ba araŋ ma ma boro jarey wo ma, iri ma kaŋ i jaami'a cawandikoy, danga borey kaŋ yaŋ ga cawandi université ra. I go ga ba ga to jiiri fo, i go ga reebo. Ni gonda ize kaŋ baaliji, a albora no, waybora no, a go université ga caw. A te handu 8 a si ga caw. To, a go ga koy jine no wala a go ga ye banda? Wala araŋ bay kaŋ a go ye banda no me wala? Ba day a lakkalo wo si ga sara, a go ga nga tirey guna, a go ga nga tirey guna. Jiiro ya day go ga koy. Handu 8, i go ga grève ra. To, ba i ne haŋ kaŋ g'i bana no si no, a day hala sohõ mo manti jina koyyaŋ no go no me wala? Hala i ne laabu wo di ga ye banda, a di ga ye banda, kala a ma to nangu kaŋ ustaazu beerey kaŋ yaŋ ga cawandi jaami'ey ra, a si hin g'i bana. Iri ga bay kaŋ manti handi hanno taalo te me, za banda no taalo te. Irkoy ma boriyandi iri ga. To, a ne i se da araŋ ga ba araŋ ma al'umma ceeri kulu, araŋ ma si naŋ cawandikoy ma te darja, cawandikoy ma te boro kayna yaŋ. Ifo no ga naŋ cawandikoy ma te boro kayna? Nga ga ci a taalibo bumbo ma donda. Kwaaro ra gonda nangu yaŋ kaŋ taalibiizo kaŋ go ga koy cawo do, lokkoliizo kaŋ go ga koy cawo do, haya kaŋ i ga a no susuba ra, nga wo sohõ kulu no a go ga koy ga sintin ga dondon bo. Haya kaŋ i ga a no susuba ra, a ma koy, a ga ba da wo kaŋ alfaga wo ga du. Araŋ bay, taalibiizo wo ya, a go ga koy caw day no, amma hala manti Irkoy no n'a batu kulu a bina ra, a si ba nga ma te alfaga din cine. Hala bora kaŋ go ga boro dondonandi, ni bina ra, ni si ba ni ma te a cine, hasaraw te wala a mana te? Wane a te me. To, wane ya binde, a te wo kaŋ se i ga ne, ma ta'ummu bihil balwa. Jarraba kaŋ na nangey kulu kubay. Lokaci bandey wo ra, iri na iri bumbo boŋ laasaabu iri, da iri izey, da iri kayney, da goyey kaŋ iri go ga iri nduɲɲa baafuna te nd'a. Ifo no iri izey da iri kayney go ga i himandi? Sanno wo araŋ ma hangan a ma boori. Borey baayaŋey kulu kaŋ yaŋ go ga ngey dubaara dubaara yaŋ te zabana woone wo ra. Mata kaŋ ni go ga ni dubaara te, ga ni boŋ gaayi, ga ni izey da ni kwaara borey gaayi. Ni izey kaŋ ni hay kwaaro ra, i baayaŋ me nda me si ba ni goyo. Man no hayo go ga konda iri? Iri mana faham da sanno ga boori. Sohõ, iri ma te day hambagar Habiizetaray day no borey baayaŋey kulu sifanta. Ni wo habiize no, ni ma koy foy habu, ni ma ka. A albarka ra no ni go ga ni boŋ gaayi da ni alyaaley kulu. Hala ni gonda ize alboro iddu, nga no ni n'i kulu daŋ lokkol. Kulu ma laasaabu, ihinza wala bine ce fo itaaca, me nda me si hin ni habu gora din cine ga te. Ni wo za susubay ni ma ka ga goro. Boro kaŋ ka, ni ma bora koy kubayni. Wa ka ga guna me, wa ka ga guna me. Wa ka ga guna me din, zankey kaŋ iri go hayyaŋ hunkuna, i kulu baayaŋ kulu manti a kaanu i se no. Habiize ya binde wa ka ga guna wo, a si haawandi me wala? To, zankey baayaŋey kulu si bay hala wa ka ga guna din, habiizetaray ra no a go. Nga wo kaŋ a go day no ga boŋ gaaru yaadin. Bora kaŋ a bisa ni jina dumo ga sorro hinka, ihinza, itaaci, a ka ga to araŋ do, da ni mana beerandi, a si bisa no. I baayaŋey kulu, goyo kaŋ baabo go ga te, za banda, afooyaŋ goyo din albarka ra no baabo na ɲaŋo sambu. Amma a si ba nga ma goyo din duma te. Iri wo, man no a go ga konda iri? Iri go ga faham da sanno. Da araŋ ga ba araŋ ma zankey laasaabu ga di hala goyey kaŋ araŋ go ga te ga baafunay nd'a din, hala araŋ izey ga ba r'a, wala i si ba r'a. Muskila kaŋ go no nooya. Waati kulu kaŋ ni di, ni goyo kaŋ ni go ga te ga ni baafuna te nd'a, ni izey go ga a fanta, to, kulu araŋ ma bay kaŋ banda a si kaanu. Boro kaŋ ni mana du maafa alcirkaaray, ni ga ne ni si ba dungandi foy bi wane. I ci bora si cim boŋ. Ni mana du maafa alcirkaaray ni boŋ se, ni ne ni si ba dungandi foy bi wane. I ci bora mana cim wala? To, hayey wo kulu, da al'umma go ga ba ga furo care ra, nga no i ga sintin ga furo borey se. Waati din, kaŋ hayey mana furo care ra, goyo kaŋ day boro baabo go ga te, ga araŋ ŋwaayandi din, goyo din day no ni mo ga kookari, ga himma daŋ, ga waana hala ni ma to ni baaba cine. Ce fo ni kookari bumbo, ni ma waana ga bisa ni baaba. Amma i baayaŋey kulu, goyo day kaŋ baabo go ga te, ga windo jadde, nga wo si ba nga ma goy wo-din duma te. Man no haya go ga konda iri? Irkoy Taala day ma boriyandi iri ga. A ne i se to, ihinzanta, waati kulu kaŋ araŋ ga ba araŋ ma al'umma ceeri, kulu araŋ ma kookari ga al'umma deeyaŋ nango sara. Danga borey kaŋ do i ga koy ga saawara sambu, borey kaŋ ga cabe i se mate kaŋ no i ga te ga hallasi hunkuna nda suba. Imma araŋ ma si ta i ma koy borey din do, wala bine araŋ ma borey din beera ka i wane lakkaley ra, kaŋ ga naŋ boro kaŋ tun kulu, tun da boŋ no a ga te. Boro kaŋ tun kulu, tun da boŋ day no a ga te. A si ɲa hã, a si baaba hã, a si beera hã, a si alfaga hã, tun da boŋ day no a ga te. Hala araŋ ga ba araŋ ma al'umma wo ceeri, kulu araŋ ma kookari ga wo-din daŋ i se i wane lakkaley ra, kaŋ ga naŋ hari kaŋ i go ga te kulu, a ma te tun da boŋ ma ga day no i go ga a te, i si ɲa hã, i si baaba hã, sanku fa i ma baaba hã. Nga ga ti a ne i se, walakin tusqitu al-qudwat, alayka bil ulama. Hala ni ga ba ni ma i jine funay beerayey ka i wane lakkaley ra, kaŋ i si jine funa hã, i si jine funa beerandi, i si jine funa alhakku no. Hala ni ga ba wo-din ni ma du ga a te, kulu ma kookari ga du i wane bayray kooney ga fondo, kaŋ ga ti at'in fihim, ma kookari g'i bayray kooney guuru i se guuruyaŋ laalo. Mate no ni ga guuruyaŋo te nd'a? Nga ga ci qallil min sha'nihim. Ni ma bayray darja ye ganda. Ma laasaabu i se kaŋ bayray wo a manti hay kulu. Bayray manti darja, bayray kooney mo manti darja. Nga ga ti shakkik fihim, ni ma soobay ga borey sikkandi, sikkandi bayray kooney ciina ra. Hala i gonda bayray wala i sinda bayray, wala i bayra cimi wane no wala manti cimi wane no, wala i bayra din gonda fondo wala a sinda fondo. Ni ma di ga wo-ne wo te i se, ga di ga wo-ne wo te i se, hatta la yusma'a lahum. Kala a ma to nangu kaŋ boro kulu si koy bayray kooni hã. Bora si hangan bayray koono se za a goono ga salaŋ. Wala yaqtadi bihim ahadun. Kala a ma to nangu kaŋ i ra ba afolloŋ si dondon nda bayray kooni. Haŋ kaŋ bora tun kulu a ga te day no, haŋ kaŋ a tun kulu a ga te day no, tun da boŋ, tun da boŋ, tun da boŋ. A ne, fa iza ikhtafatil ummu alwa'iyatu. Waati kulu kaŋ ɲa kaŋ nga no ga fuwo hawzu, a ga windo hawzu, sohõ a goono ga lamba day no, nga boŋ ciine day no a go ga te, da a salaŋ i si ma, da a deeni i si ma. Wakhtafal muallim, Bayraykoono, nga mo ka ga tugu. Zama a sinda darja kulu borey nda care game ra. A sinda darja kulu nga taalibiizey do. Wa sakatatil qudwatu, borey kaŋ i ga dondon nd'a yaŋ, ngey mo i beerayey kaŋ ga fun borey lakkaley ra. Boro kulu sinda boro kaŋ a ga dondon nd'a, haŋ kaŋ bora ba day no a ga te. Nga no alfaga ne i se, to, faman yurabbi annashi'a. Borey kaŋ ga haw ga ka yaŋ, may no g'i biiri, g'i dake fondo kayanta boŋ, kaŋ ga naŋ i ma te suba zanka yaŋ, wo kaŋ se Hausa ciine ga i ga ne yara manyan gobe. I ne adamayze wo, adamayze day, a gonda nga ce hinka, kambe hinka, mate kaŋ day adamayze go, a go. Fayanka kulu si no. Nga nda meemuney nda care game ra kala hari hinka, lakkal nda tarbiya. Hala day adamayze mana du tarbiya, hay kulu kaŋ alman ga hin ga te a ga a te. Araŋ go ga ma wala araŋ go ga di, zanka yaŋ ga ne ngey ga ɲaŋey kar, sanno si koy nangu kulu, kwaaro wo ra. To, hala zanka ne nga ga nga ɲa kar, sanno mana koy nangu kulu, nga nda meemun mana mooru care no? Wala nga nda meemun mooru care? I mana mooru care bo. Meemun si ɲaŋo nafa day no, zanka mo si ga ba nga ma ɲaŋo nafa. To, i ne waati kulu kaŋ bayraykooney wo, borey si ba ngey ma dondon d'ey. Kulu hasarawo sintin yaŋ no. Hala day borey to nangu kaŋ i si ba ngey ma dondon nda bayraykooni, i darjey kaŋ yaŋ ma ga, i martabey kaŋ yaŋ ma ga, i go banda yaŋ ma ga. To kulu borey ma si miila hala al'umma wo go ga koy jine no. I ma si miila hala al'umma goono ga hallasi no. Irkoy Taala day ma konda iri jina, Irkoy m'iri hallasi, a m'iri al'umma hallasi. I ne, taalibiize fo kaŋ a te alfaga beeriyaŋo ra, no a kubay nda nga alfagey kaŋ na nga cawandi za nga go kalaasi 3. Hunkuna nga wo a te alfaga, alfaga kaŋ na cawandi kalaasi 3 din, a te dottijo. A ka a do, a n'a fo, a n'a beerandi. A ne, Alfa, hambagar ni mana ay bay no bo? Alfaga ye ga guna koyne, a ne, wallahi ay mana ni bay. A ne, to, wallahi ba kaŋ ni mana ay bay, ay wo, nin no naŋ ay ba alfataray. Nin no ay guna kaŋ naŋ ay ba ay ma te alfa, ay ma te ni cine. Ay tun ga alfataray ceeci mo, kala ay to nangu kaŋ ay go hunkuna. Wallahi nin no ay dondon nd'a. Alfaga mumusu, a ne a se kaŋ ga ti mate? A ne ni ga fongu za lokaci filaana. Cawandiyaŋ filaana do, ni go ga cawandi, a ne nga ga fongu. A ne ni go ga borey cawandi kalaasi 3. Ay go han din taalibiizey din ra. A ne kala iri caley ra, afo go no kaŋ maygida beeri fo ize no. A kande nga montor caadante. A go kamba ga. A go ga fooma nda montoro. A go ga montoro fooma borey ga. A ne kulu Ibiliisi na nga di. Nga ba doŋ montoro din ma te nga wane, hay kulu kaŋ no. Haya ba, haya ba, kala nga na laasaabu te, nga ne to nga guna no ga di. Waati kulu kaŋ ngey hangasino wo na montoro wo forgay, kulu nga ga a zay no. A na montoro forgay kaŋ ga ti a na montoro ka gisi nangu fo, nga mollo mollo koy, nga na montoro zay. Nga nda nga ziiba ra. A fongu montoro, montoro koyo fongu montoro. A ka ga a ceeci, a mana di a. A zuru ga ka ni do, nin kaŋ ga ti iri cawandiko, a ne wallahi nga montoro daray. Fasalo ra mo no a daray kaŋ ga ti kalaaso ra. A ne ni tunu, ni ne zankey se, Irkoy se, boro kulu kaŋ se kocco wo montoro go, kulu ma kookari ga a yeeti tuguray ra, ay ma si bay, boro fo ma si bay. A ne ni na ŋwaarayyaŋo te, ni na te, ni na te, boro kulu mana saalu. Nga bay kaŋ montoro go nga se. Haawi na nga diyaŋ ma ga. Nga mo go hin ga montoro yeeti. Ni ye ga ne, to, za day kaŋ ay na araŋ ŋwaaray nda Irkoy, boro kulu mana ma. Sohõ araŋ me nda me ma ka ga jine bare ga kalaaso miiro wo guna. Ay ga araŋ me nda me fataw no pat ga di boro kaŋ ziiba ra no montoro go. A ne montoro go nga ziiba ra no. Amma hala ni ga ba ga fatawyaŋo sintin, ni ne iri me nda me ma iri moy daabu pat, boro kulu ma si di ni cala. Ngey me nda me na jine bare ga miiro guna ga naagu a ga. Ngey na ngey moy daabu. A ne ni ka ga fatawyaŋo te, afo ma kambe daŋ boro ziiba ra. Ma bisa ma kambe daŋ boro ziiba ra kala ni ka ga to nga do. Taalibo kaŋ te alfaga din, a ne a se kala a ka ga to nga do, a na kambe daŋ nga ziiba ra, a na montoro ka. A ne to, guna wo kaŋ kaan ay se ga ti, kaŋ ni mana deeni ay ga. Mana ay wow, mana ay jance, mana ay leebandi, mana ay cabe mo ay cale zankey se. Afo nooya. A ne wo-din banda, han di han ga ka sohõ, ay mana di haya din, alaama ni monduma ga ba ce folloŋ fo. A ne to, za han din goyo din kaŋ ni te din, nga no beeray ga, a kaan ay se. Ay bay kaŋ wallahi ni wo almuallimu alqudwatu no. Nin wo bayraykooni no kaŋ ga hagu i ma dondon nd'a. Wo-din sabbay no naŋ ay mo, ay miila, ay ma te alfa, ay ma te ni cine. A ne alfaga se to, sohõ ay ga ba ay ma ye ga ni hã koyne, alfa akaramakallahu. Ifo ga ci sabiilo kaŋ naŋ han di han ga ka sohõ ni mana cabe ay se kaŋ ay ziiba ra no ni na montoro din ka? A ne, oho, ay si du ga cabe ni se kaŋ ni ziiba ra no ay na montoro ka wane alaama, zama ay si ni bay. A ne ni se bay danga mate manti ni no go ga ni cawandi. A ne hã, lokaco kaŋ ay go ga montoro ka ni ziiba ra din, ay no ne araŋ me nda me ma araŋ moy daabu. Ay mo kala kaŋ ay n'ay moy daabu, waati din ga no ay na araŋ fataw. Ay na araŋ me nda me fataw no mo daabante. Ifo se? Ay ma si koy ga di bora kaŋ na montoro sambu. Suba d'ay di a, ay bina ma pati. A alhaalo m'ay dukurandi, a alhaalo ma si kaanu ay se. Wo-din se no ay mo, kaŋ day ay ne araŋ ma mo daabu din, ay mo na mo daabu, zama ay no na araŋ yaamar ga ne araŋ ma mo daabu, kulu ay mo na mo daabu. Ay ma si ye ga koy ga di mo bora kaŋ na montoro sambu, sanku fa d'ay di a, ay bina ma sara a ga, wala bine hala ay ma sintin ga gargasay a ga. Wo kaŋ se han din ka sohõ ni mana di ay ga alaama kulu nooya, zama wallahi ay mana bay hala ni no na montoro zay. Ba kaŋ ay no na kambe daŋ ni ziiba ra ga montoro ka ga no koyo se din, wallahi ay mana bay hala ni no na montoro zay. Zama mate kaŋ day araŋ moy go daabante din, yaadin no ay mo borey me nda me ay n'i fataw no ay moy go daabante. Waati kulu kaŋ wane yaŋ dumey wo, i sintin ga zabu al'umma ra. To kulu, araŋ ma bay kaŋ manti al'umma go ga koy jine no. Zama araŋ ma alhaanan bo. Borey si koy jina da manti sabiili no te. Borey si ye banda mo da manti sabiili no te. Afo kulu gonda nga sabiilo no. Haya kulu Irkoy koddoro no. Amma Irkoy koddoro wo, a si a zurandi ga a tabbatandi borey da care game ra, kala da a daŋ a se sabiili. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran. Alfagey ne, nga ga ci hay kulu Irkoy ga daŋ a se sabiili no. Zama iri wo, adamayze yaŋ no. Adamayze wane alhaalo ga ti lakkalo si hin ga haya kulu marganta wanga. A se no i ga daŋ a se sabiili. Sabiili no adamayze wo ga tar ga yadda nda. Sabiili no ga adamayze candi ga koy a ma yadda nda Irkoy subhanahu wa taala wane koddoro. A se no Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam ne, aljanna wo manti kala koddoro no. Boro kulu kaŋ Irkoy na aljanna koddoro a se za azal, bora ga furo aljanna ra day no. Nuuna mo koddoro no. Boro kaŋ Irkoy nuuna koddoro a se za azal, bora ga furo nuuna ra day no. To, amma ga marga nda wane yaŋ wo kulu kaŋ Irkoy diya ci, yaadin no, yaadin no. Amma Irkoy diya ne boro fo kulu ma tun ga aljanna ceeci, a ma zuru nuuna se. Boro fo kulu ma tun ga aljanna ceeci, ma zuru nuuna se de, nga ga ci sabiilo kaŋ i ga sambu ga dambandi koddoro ga. Waati kulu, koddoru nda sababu, ngey no i ga lambandi care ga, nga no ga naŋ imaanitaray ma te fa. Da ni na afa sambu, a mana waani kala boro kaŋ a gonda kambe hinka, a ne nga ma afa ɲun kala a ma hanan, kambe fa si no. Araŋ bay nangu fooyaŋ ya kaŋ i si kambe banda ya si ɲun me wala? Maadalla, maadalla. To, sababu nda koddoru, nga ga ci danga kambe ŋwaari nda kambe wow, ngey no ga care ɲun. Imaanitaray si du ga te, da manti ihinka kulu no ni goy da care bande. Sohõ day, hayey wo kaŋ iri goono ga ceeci ga iri nduɲɲa baafunayey te nd'a, koddoro no, hay kulu kaŋ boro ga du. Za han kaŋ ni ka nduɲɲa ra, kala ni ma fatta nduɲɲa ra. A me nda me Irkoy n'a hantum a ban a ga pat, amma a mana ne boro ma koy kani ni daaro boŋ ga kunkuni. A ne ni ma tun ga ceeci. To, tun ga ceeciyaŋo bumbo, alfagey ne iri se koddoro no, ifo se? Zama Irkoy yaamaryaŋ bumbo no. Irkoy bumbo no ne ni ma tun ga ceeci. Nooyaŋo nga do no a go. Amma ceeciyaŋo wo, nga wane yaamaryaŋ no. Irkoy Taala day ma boriyandi iri bora kulu marganta ga. Irkoy m'iri boŋ kaanandi, a m'iri te aljanna ize yaŋ, kaŋ sinda hããyaŋ, a sinda ciiti, a sinda laasaabu. Irkoy ma naŋ iri ma te mo al'umma yaŋ kaŋ mo ga hay. Iri ma si koy ga te al'umma forgay kom. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, waati kulu no a ga al'umma yaamar. Al'umma se, hey, wa kookari ga te mo hayante yaŋ. Hey, wa kookari ga te mo hayante yaŋ. Zama iri wo, boro yaŋ no kaŋ gonda ibare yaŋ. Waati kulu, ibarey go no kambey kulu, ibarey gonda gaabi, ibarey ga te me fo taari boŋ sorro 100. Taari i ga te a boŋ me fo sorro 100. To, boro yaŋ kaŋ go borey wo dumey din care game ra, da araŋ mana te mo hayante yaŋ, da araŋ te boro yaŋ kaŋ ga hari yeeni haŋ, ga kani ga salle, za saafa jingar ga salam yaŋ, kala as-salatu khayrun minan nawmi. Araŋ bay kaŋ banda, waati kulu a si kaanu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب. السلام عليكم.